Мы вообще граждане Российской Федерации, проживающие, кто сколько лет во Вроцлаве. Я, например, 5 лет живу. А кто-то имеет двойное гражданство российско-польское. Вот. Немного о сегодняшней акции. Но вообще она началась еще очень давно, тогда, когда Путин незаконно баллотировался на третий срок. Тогда, когда он начал переписывать Конституцию под себя, когда он начал нарушать права как граждан своей страны, так и международные политические права, международные акты политические. Да. Сегодня мы вышли, мы вообще вчера хотели выйти, но, к сожалению, мэрия вчера нам не разрешила, потому что все места на площадях и здесь везде были заняты. Не было места, чтобы нам выйти вчера. Но я думаю, что сегодня мы даже реагируем на то, что случилось вчера в России. Люди вышли, и больше 3000 человек арестованы незаконно на основании того, что они только хотели выразить свой протест. Они хотели осуществить свои гражданские права. Я считаю, что Россия последние 20 лет превратилась в ГУЛАГ. И Путин превращает страну и ведет ее по пути фашизма. Я с этим не согласна. А что вы можете сказать относительно тех событий, которые, собственно, сейчас там в Москве происходят, с теми задержаниями, с теми избиениями, которые, да, собственно, уже облетели? Это ужасные кадры. Я вчера полдня проплакала. Вы понимаете, это меня настолько до глубины души по-живому режет, я не могу на такое смотреть. Это бесчеловечно. Это просто бесчеловечно. Вы сказали то, что, собственно, несколько лет назад уже приехали, там 5 лет назад приехали сюда, в Польшу. Что стало причиной вашего переезда из России? Я так скажу, что в том числе и политическая ситуация в России, и личное мое столкновение с этой политической ситуацией. Больше вам сказать не могу. Люди, это самые мои близкие люди, которые вышли сегодня. Мы особенно не афишировали акцию, потому что пока что можно выходить только 5 человек в количестве человек. Так что, думаю, что в будущем, да, мы возьмем тут на вооружение опыт и белорусов, в том числе. Посмотрим еще. Я думаю, что это наша не последняя акция, мы выйдем еще. Мы не отпустим уже. Это... Ёршик? Ну, вы знаете, это же новый мем. Ёршик, путинский ёршик из его дворца стоит, по-моему, $650, золотой ёршик. Люди считают теперь в ёршиках все. Я думаю, что это новая единица измерения, универсальная. В ёршиках можно измерять наглость, коррупцию, можно измерять собственную зарплату, собственную нищету. Drodzy rodacy, dzisiaj tu przed wami stoją obywatele Rosji. Bardzo mnie to cieszy, że w końcu Rosjanie przejrzeli na oczy, że w końcu zrozumieli, co się dzieje w ich kraju. Oni, tak samo jak my, Białorusini, przez 20 lat, jak ślepe koty, myśleli, że bez Putina nie ma Rosji. Rosja była bez Putina, Rosja będzie bez Putina. Dlatego Rosjanie, obudźcie się. Nie możecie pozwolić, żeby wami taki naród, ponad 130 milionów osób i jedna osoba wami manipuluje. Nie dajcie się tak omotać, żeby jedna osoba wami w tym decydowała o was wszystkim. Dlaczego wczoraj, jak ludzie wyszli na ulicę, na Moskwie, Petersburgu, w Kaliningradzie i do samego Władywostoku, bo wychodzili na ulicę, to scenariusz był taki sam, jak w Białorusi, że takie same brutalne zatrzymania, taka sama przemoc, więzienia, pałki, torturują, rzucają ludzi. Dlatego Rosjanie, jak wy się nie obudzicie, to wami będą rządzić do końca świata. Przecież nie możecie, przecież wy, naród i tych stalinistów, przecież spójrzcie za siebie, spójrzcie na waszą historię. Rosyjska ziemia dała Puszkina, Dostojewskiego, Jesienina, tyle pisarzy, poetów, którzy możemy się szczycić, wybitnych kompozytorów. Ja, jedna osoba, która wyszła z tego KGB, może rządzić krajem. Oni się dorwali się do władzy przez 20 lat. O
украдає у Росії, будує у собі замки за понад мільярд доларів. Чи жодним краю є то не до помишлення? В Станах Зєдночених, в найбогатшим краю, є Білий дом, де ужитує президент, і є Кем Девід посядлость. Всичко Стани не можуть собі не дозволити. А іле Путін мав в тих замків набудував? За чиї пеньонзи? Росіяни, чи що за ваші? Тяжкі заробляні пеньонзи вони будують, вони вас палують, жутає за відження, за ваші тяжко заробляні пеньонзи. І ви то толеруєте, росіяни, обудьте ще, бо якщо ви ще не обудите, ми теж не визволімося. Білорусь не стане вільною, поки є Путін, він не дасть нам увольнити. Для того ту, з того міста, звертаюся до вас, браті росіяни, обудьте ще, не можете так жити далі. Не можете, причеж вас украдаю на кожному кроку. Причеж то є найбогатший край на землі. Причеж є все, злото, брильянти, газ, нафта. А як живуть люди? Виїдьте поза Москву, по Тесбук. Забачте, як живе провінція, як живе в містах. Причеж люди не мають води біжати вдома. А вони будують палаци за мільярди. Але то за вашого тихого дозволення, бо ви на то виразили ще згоди, і ви з тим живете. Росіяни, обудьте ще, бо будете жити як в ізоляції. Причеж тим Росія повинна бути спостерігана, повинна бути міле віджана. Причеж ми, поляці, білорусіні, народ російський любимий, ми ненавидимо тої влади, яка є там, сіді на Кремлю, яка як піявка, ще присала до вашого тіла, і поки не випіє вашої останньої кроплі крові, не опадне. Для того мусите зробити хірургічне ченче і відчин до піявки. Не можете дозволити на то, щоб 130 мільйонів народ черпав, причеж бачите досконале, як вони вас окрадають. Кілька родин. Клан повстав, то гоже, ніж мафія. Гоже, ніж в часах 90-х. Причеж вони чуються поскарні. Вони роблять все і навіть з тим ще не укривають. Вони крадуть на потенге. І навіть не пробують того укривати. Бо вони чуються безкарні. І вони вам перфідні сміються в очі. А ви, росіяни, то толеруєте. Для того, росіяни, обудьте ще. Ми, так само як ми, білорусіні, 26 лет терпіли ми того тирана. Але білоруський народ ще обудив. Для того, поможте нам спільними силами. Якщо ви жутите то у владі, Білорусі увольні. Нам трудно бути з тих, того ущіску Путіна ще вирвати самим. Для того звертаємося росіяни. Ми, як до народу, не маємо жодних застережень. Ми маємо застереження до росіян, як у владі. Шестемче влади, до них маємо претензії. Не маємо претензії до звиклих людей.